Comrades Hall. Please, oke, una nɔ lisin bikɔs na very important mitin dis. Comrades Hall, dis mitin we wi kam, na mitin we wi dɔn yuz fɔ de kɔl na ɔfis to di PAM. Ɔl di grup dɛn we rɛjista, na fɔ lɛ una no se Dr. Samura Kamara nɔ de fɔgɛt una. I bin jɔs apin se tumɔs prɛshɔ bin de pan wi, wit kɔt kes, wit dis kes, wit dat kes. Na in bin mek wi bin slo fɔ de kɔl. Wi bin de kɔl dɛn mitin, bɔt na bin 10 10, 5 5 wi bin de kɔl. Naw dat di pati, Dr. Samura dɔn kam tek ownership ɔf dis pati ya, na ya. So naw di mitin naw, na ya wi go de kɔl am. Na ya wi go de kɔl am bikɔs na APC biznɛs. Ɔlman gɛt di rayt, as lɔng as yu na APC, yu gɛt di rayt fɔ kam kip mitin na ya. Wans nɔto fɔ kam tɔk bad, fɔ kam badmawt wisɛf, fɔ kam kɔs wisɛf, ɔl dat dɛn nɔ miks pan dat egen, i dɔn pas. Ɛnitin we de kam tɔk dat naw, na wetin de kɛr di pati go bifo, na wetin de kɛr Dr. Samura go bifo. So, wi we de na ya, una go si sɔm, na shɔt mitin, bɔt na dip tɔk. Wi gɛt wi senior veteran, the most powerful, the former Minister of Agriculture, the senior, extra senior veteran, di man we bin de gi Samura Kamara ad tɛm pan di flag bearer biznɛs, di man we wi de kɔl Mɔngbɛn, bikɔs aw i de du tin, yu nɔ de si am ɔp. Bay di tɛm we yu de si am, i dɔn pas yu. Ɛn Dr. Sam Sesay na di man we i luk ɔltin, i se i kwalifay ɛn i ebul gɛt di flag bearer. I se, bɔt we i si Dr. Samura, i de pul in an pan di res bikɔs i biliv se na Dr. Samura. Una si dis man, na dat a de kam to. Dis na in de riprizɛnt third level. A de kam na ya, na wi ɔda senior mɛmba dis, na di Dr. Samura tim egen. Yu ɔndastand? On the behalf of Team Samura, insɛf go tɔk to una. Wi kam na ya, wi gɛt a dɔkta, wi kɔl am Osoko. Bɔt nɔto Soko na ya o. Na Soko na ya. Insɛf, on behalf of the technical team of Dr. Samura, insɛf go gi una a brief tɔk. Wi gɛt wan bɔy ɔlrɛdi na ya, we na Jaja di Jaja. Yɛs. Insɛf de ya fɔ kam ɔbzav, mebi insɛf go gi sɔmtin. Bɔt na very few spika dɛn wi gɛt. Wi gɛt di Maradona of the party office, di Maradona. If wi gɛt na ya, wi gɛt wi brɔda dɛn ɔl, frɔm Mr. Kamal, Mr. Karo, tek ya. These are senior pipul dɛn na di Samura in kamp. Of course, di media team fɔ Samura Kamara, headed by Sadiq. Sadiq na one of the most media team. It's not to Sierra Leone, na di ol wɔl. Mi asayn dɛn. Dɛn de na ya. Bakama, una ɔl de ya. So dis mitin, wɛl, wi dɔn gɛt wi dayrɛktɔ, we na Alasan Kanu, insɛf dɔn kam na ya, boss of the bosses. Wi gɛt Pa Tijan, we na di dɛpyuti chiaman. Ɛvribɔdi de na ya. Kale. So dis mitin, mek wi tɛl una wetin na di ajɛnda kwik. Wi de kam an ova di mayk to Dr. Sam Sesay. Na fyu tin dɛn wi de kam tɔk pan dis mitin. Wi de kam tɔk bɔt Dr. Samura, se da kes we dɛn de gi am na lay lay. Una go kam no di trut tide. Nɔmba wan. Nɔmba tu, a de kam tɛl una ya bɔt di rɛjistreshɔn fɔ lɛ wi win ilɛkshɔn. Very, very important. Nɔmba tri, dɛn de kam tɛl una tide bɔt di pati, aw fɔ peshɛnt ɛn go tru di kɔt ɔda. Samura Kamara want lɛ wi go, lɛ wi obe, lɛ wi obe di kɔt ɔda. Mek wi go wit di tranzishɔn very smooth. Na dat Samura Kamara, bɔt dɛn pa dɛn go tɔk bɔt dat de, nɔto so? Dɛn wi de kam tɔk bɔt di pati rɛjistreshɔn. Aw wi gɛt fɔ vot at di lower level ilɛkshɔn. Mi go kam leta, bɔt dɛn pa dɛn, wi go stat ɔf di Ban Ki-moon of Samura Kamara ɔfis. Nɔ ɛlse pɔsin, bɔt Dr. Sam Sesay. Owai! Owai! Okelelo! Okelelo! Una gud aftanun. Good afternoon, sir. To start with, mi yon doctorate nɔto Dominion, Dominion, Dominion. Wi yon digri dɛn na klin klin wan dɛn wi de pul dɛn ɛnitɛm wi tot dɛn, wi de go ɛni say. Nɔ kam bɔda wi. Let me start by saying that the reasons why I decide this time nɔ fɔ tinap as flag bearer candidate of the APC. Suma, if yu de ɛni say, kam. Pa Suma na one of the most vibrant deputy district chairman we de wit mi, we wi fɔ rɛkɔgnayz am. Mista Suma, if yu de, kam sidɔm na tebul. Outgoing, sɔri, Baba, outgoing chairman. Nɔ, wi nɔ go mek chairman. But Ernest Bai Koroma and the party, a want dɛn ples dɛn de fɔ tɔk to di pati disishɔn. As a pati man, yu fɔ fala da disishɔn de. Responsibility, party responsibility. Wan kɔnstityuɛnsi na distrikt out of six, na mi yon kɔnstityuɛnsi. Bikɔs ɔl di fo kawnsilɔ dɛn win, di MP win, di chiaman ɛn prɛsidɛnt dɛn win ova 90% of the vote. Na wi di bɛst na Kambia. Naw, we dis dɔn kam naw, egen fɔ di sɛkɔn tɛm, a go om, a go tɔk to mi pipul dɛn. A se dis tin dɔn kam. A se, bɔt mi, a mek am se, wɛl, sɛkɔn, sɔmbɔdi we dɔn ple na bɔl, i ple di fɔwɔd, i skɔ a gol. Di rɛfri luk am pin, i se bikɔs i wowo, na in mek i nɔ alaw in gol. I disalaw am. Ɛn di wan we sidɔm na bɛnch, we se wi fɔ ple, udat yu go prifa fɔ lɛ i kɔntinyu fɔ ple? Di wan we de na fil ɔ di wan we sidɔm na bɛnch? Na udat da wan de? Na udat da wan de? Ɛn dat na di sɛkɔn rizin we mek a se i fɔ go bifo. Nɔmba 3, frɔm we a no Samura Kamara, we mi ɛn in de wok, mi de na agrikɔlchɔ, a de in chaj ɔf planin. I de na faynans, as financial secretary. Te i dɔn rayz ɔp, mi ɛn in dɔn wok. Na di wan profɛshɔnal we dɔn ste ya 35 ia. I dɔn wok na faynans, i dɔn wok na Bank of Sierra Leone, i dɔn wok na foreign affairs. Ɛni say we yu tink bɔt di ikɔnɔmi, i dɔn wok de. I dɔn advays ɔl kayn pipul frɔm militri rijim, kam to SLPP, kam to APC. I bin de advays. Na dɛn tin dɛn de bin de ɛp dɛn gɔvmɛnt dɛn de sɔvayv. Naw, da kayn pɔsin de, we de at that level of advice, if i tek ova di kɔntri, pɛtrol nɔ de fɔ Salon? Udat egen go ebul du da kayn tin? Internationally, i dɔn wok na IMF, i dɔn wok na World Bank, i dɔn wok na ɔda, Commonwealth. Na dɛn sɛn am kam. Ɔl dɛn tin dɛn de, a luk am se, locally o, internationally o, na di fittest man. Tin dɛn de, a disayd se a de biɛn am. Ɛn a go de biɛn am te go. Naw, fɔ lɛ dat apin, mi ɛn yu gɛt asaynmɛnt fɔ du, ɛn na di nɛks pɔynt we a wan tɔk to. Di fɔs stej ɔf dat asaynmɛnt na fɔ mek shɔ se wi rɛjista as members of the party. Very, very important. Registration of the party, na in go gi yu di mandet we wi go na di fɔs lɛvul. Yu we na registered party member. If yu nɔ rɛjista, no mata aw yu jomp jomp, lɛk aw i dɔn apin to APC. Sɔm kampen dɛn bin de, especially lɛk 2002. Nɔto so? APC rali 2002, udat dɛn bin de ya? Ɔlman bin de fil se APC de win. Bɔt wetin apin? Most ɔf di wan dɛn we bin rɛjista, we bin kampen, so dis rawnd, wi gɛt fɔ rɛjista na di pati so dat yu go gɛt rayt fɔ go vot fɔ di ɛgzɛkyutiv na di wɔd. Wetin mek dat impɔtant? Afta di ilɛkshɔn ɔf di ɛgzɛkyutiv na di wɔd lɛvul, na dɛn wan dɛn gɛt fɔ go bak na di kɔnstityuɛnsi lɛvul fɔ go ilɛkt di ɛgzɛkyutiv na di kɔnstityuɛnsi lɛvul. At di kɔnstityuɛnsi lɛvul, yu gɛt et pipul dɛn, eight executive members, we na dɛn go bi delegate fɔ go elect di flag bearer. Una ɔndastand, ɛ? So, bifo yu go klas 2, yu fɔ stat klas 1. If klas 1 fawndeshɔn wik, dɛn yu klas 2, klas 3, te bifo i de wik. So i vɛri impɔtant dat una rɛjista wit di pati so dat una go ebul gɛt chans fɔ elect di pipul dɛn we go ɛp wi fɔ lɛ Samura Kamara win di flag bearership. Starting from the ward level. Also, i vɛri nɛsisari dat sote at dat tɛm, nɔto una ɔl go ebul rɛjista fɔ go vot. Bɔt una gɛt chans fɔ influence pipul. Pipul dɛn of authority, we na dɛn go gɛt fɔ determine udat go bi di flag bearer, fɔ tɔk to dɛn. Mek dɛn si rizin. A dɔn gi sɔm ɔf di rizin dɛn way wi fɔ gi am chans. Sɔm ɔf unasɛf gɛt ɔda rizin we fɔ gi way wi fɔ gi am chans. So una ebul influence dɛn. Ɛn dis mɔ, a de sɛn dis mɛsej to di uman dɛn. To di uman dɛn. Way? Man vot, sɔntɛm na wan. Bɔt uman vot, i mɔ dan wan. Una ɔndastand, ɛ? Usay uman de tɔk to man, tu, tri man dɛn, ivin kɔmpin dɛn, i gɛt chans fɔ gɛt mɔ dan wan vot. Nɔto so? Also for the young people, especially the five of them. Na di yɔŋ pipul mek the majority of the population of Sierra Leone. Na una gɛt di pawa fɔ determine who becomes the president of Sierra Leone, who becomes the member of parliament, the chairman of council, the councillors, bikɔs na una mek di majority. So pawa de na una an. I lɛf to una aw una de andul am. Udat una wan gi. And in this case, a de strongly appeal to una, di yɔŋ pipul, mek una gi una sɔpɔt to Dr. Samura Kamara. Mek tek am go, ACC tek am go na kɔt. Man se i nɔ de tinap egen. Bɔt if yu lisin to di audio, na so i bigin. Bɔt bay di tɛm i de ɛnd, yu si se na lay, we nɔ lɛk wetin de apin, we di gras, i nɔ ebul du dɛn kayn tin dɛn de, in pipul dɛn nɔ ebul du dat, na in mek dɛn de kam wit dɛn audio dɛn de. A de ya fɔ tɛl una se da audio de na lay. Na wetin? Na lay. Nɔto tru. I nɔ go du am. I nɔ go ɛva disapɔynt una. If i de du dat, sɔm ɔf wi fɔ dɔn se baybay. Bɔt wi de ya, wi tinap so fa. Sins ɔda spikas dɛn gɛt ɔda ishu fɔ kam ɔp. Thank you very much. All the best of you. A P C, APC. APC. Kɔmrɛd, so a want fɔ grit una ɔnda di kanopi. Ɛn also, so if a yuz Fayn. A mek una de ya. Bɔt yu tɛl dɛn se, Ɔl di flag bearers dɛn we kɔmɔt, wi ɔl na kɔmred dɛn. So lɛ wi ɔl tray fɔ kam togɛda, lɛ wi nɔ alaw divishɔn na di pati. Bikɔs we wi mek cohesion, trɔst mi, 2023, APC back to power. Di onli tin we wi nid na fɔ kam wit wi os togɛda. Dɛn se if os nɔ sɛl yu, strit nɔ go bay yu. Mi, a de tek Gɔd beg una, una di uman dɛn. Una fokɔs ɔn di rɛjistreshɔn. If yu no se yu lɛk Dr. Samura Kamara, yu no se yu want am fɔ lɛ i bi State House 2023, go out there and register. Ɛn nɔto fɔ onli go rɛjista, go out there and tek yu pati kad ɛn kɔl pipul dɛn we yu no se dɛn biliv in yu, yu awsol, mek dɛn go rɛjista. Yu pikin we dɔn rich fɔ vot, we yu no se bay 2023 i go dɔn gɛt 18, mek i go rɛjista. Na dat a de beg una. Ɛn lɛ wi tray fɔ kip di pis. Bikɔs Salon na wan kɔntri wi gɛt. Lɛ wi no se dis na di onli kɔntri we wi gɛt, we wi go blɔf se dis na wi yon kɔntri. So di uman dɛn we de insay ya, a de tɔk to di uman dɛn. Una nɔ onli jɔs bi affiliated women's group. Una go na una constituency, una wɔd, una tek ɔp pozishɔn, lɛ una andul di pati. Bikɔs we yu gɛt pozishɔn na di pati, yu go ebul ol di pati as ed. Dɛn a de tɔk to di first and second time voters dɛn na ya. Una nɔ onli important. So na dat a gɛt fɔ advays una ɛn tɔk to una na ya so tide. A de tɛl di tim ɔf Dr. Samura Martinez, Kamara, tɛnki. Bɔt lɛ mi tɛl yu, like it or not, Dr. Samura is the most popular candidate. Very much time, lɛ wi muv ɔn, lɛ wi tek ɔn, lɛ wi chenj di kɔntri. A no se mɛni biznɛs uman dɛn ya na biznɛs uman dɛn. But my friend, I am a business woman we tinap bifo una. I know what is going on in this country. Bikɔs wi gɛt fɔ, wi di uman dɛn, na wi de bɔn. Wi gɛt fɔ protɛkt wi pikin dɛn we wi dɔn bɔn. Bay protɛkt wi pikin dɛn we wi dɔn bɔn, APC is the answer. Bay protɛkt wi pikin dɛn we wi dɔn bɔn, Dr. Samura Martins Misinkama is the answer. So bifo a de go, a de sing wan myuzik fɔ una. APC na wan wɔd o, oya. APC na wan wɔd o, oya. Una wan yɛri wan wɔd o, oya. Una wan yɛri wan wɔd o, oya. Thank you. Hello. Duya, a want mek wi stil pe atɛnshɔn. Wetin dis uman tɔk, panɛl sɛf de kam tɔk. Mohamed Bangura, wi dɔn gɛt Suma. Wi go lɛ Mr. Suma sɛf go. Na outgoing chiaman. Ya, wi nɔ de kam kampen fɔ usɛf o. Ya, wi de kam kampen fɔ Dr. Samura. Ɛn aw fɔ wok, nɔto so? Bɔt duya, wetin dis uman se? Di drayva dɛn, dɛn drayva dɛn, dɛn mami, wi sista dɛn we de sɛl, da wan de, da wan mɔnt, mek dɛn tek rɛs we de sɛl na Dovecot. Ɛvri singul pɔsin. So ɛnitin we yu wan bay naw, na watalɔ. So wet, yu go klɔb, dat yu nɔ de lisin. Yu Ɔwai. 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 Ɔkelelu. Ɔkelelu. 2005, na ilɛkshɔn bak dɛn bin mek. 2005, a de ripit. Na vot wi bin vot na Port Loko. Wi bigin vot frɔm 6 oklɔk ivin tɛm te 3 oklɔk. Wi gɛt we Kemo Sesay as against the late Kaloko. Na vot wi vot, Kaloko bin gɛt fɔ bit Kemo Sesay insay in grɔn. Tek tɛm. Di rizin we mek a gi da ɛgzampul se dɛn bit Kemo Sesay insay in grɔn, na fɔ mek lɛ yu ɔndastand se 99 pɔynt sɔmtin, una ɔl gɛt pati kad. Ɛn una ɔl we gɛt pati kad, we dɔn rɛjista, as lɔng una dɔn de na dis pati fɔ 1 ia, yu ɛlijibul, yu gɛt rayt. Da de de, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ stɔp yu at what level se yu gɛt de. As lɔng yu dɔn de na dis pati fɔ 1 ia, yu dɔn gɛt pati kad, yu gɛt rayt fɔ vot. Yu gɛt rayt fɔ wetin? Bɔt fɔ mek dɛn vot fɔ yu, yu fɔ dɔn de na di pati fɔ 2 ia. Ɛn thank God, majority of una we de sɔpɔt Samura, we mi, di ilɛkshɔn de stat at ward level. Na de i de bigin, at ward level. Duya, no ɛgzɛkyutiv we dɛn gɛt fɔ bi dɛliget tumara na nashɔnal. So wi de bigin at wetin wi kɔl ward level. Di kɔnstityuɛnsi ɔ na yu wɔd, duya, nɔ go nɔsay, mek shɔ se yu tek pat. If tu Samura pipul dɛn, fɔ mek tu pɔsin we de sɔpɔt Samura nɔ fɛt fɔ wan pozishɔn, una go divayd di tim. Yu gɛt di sɛkritri, ɔganayzin sɛkritri, yu gɛt di PRO, nayn a dɔn kɔl so. Di wan we de mek 10 na di kansilɔ. Di las, bɔt nɔt di lis. Duya, as di spika dɛn dɔn se, mɔ lɛk dis uman we tɔk las se APC na wan wɔd. Wi ovatek yu. Bɔt wi gi dɛn. Mi las wɔd igen. Mi las wɔd igen. Samura, nɔ vot fɔ am. Ɔwai. Di onli same pipul dɛn nɔ go fayn. Ɛlo. Wala dali. Mi na Mr. Suma, Ali Suma. Wan pat, a dɔn opin. Wi fɔma chiaman ɛn lida. We Kolopo gɛt. Nɔ wan sɛf, ad am pan una yon, mek wi mek shɔ se ɔlman frɔm ward lɛvul, kɔnstityuɛnsi lɛvul, distrikt lɛvul, jɛnɛral lɛvul, mek wi go ilɛkt am as di flag bearer ɛn mek wi gi am vot fɔ lɛ i bi di prɛsidɛnt 2023 na dis kɔntri. Wan impɔtant tin de we a want lɛ wi go. Afta wi dɔn dɔn, wi nɔ gɛt bɔt 23 pawaful spika. Bɔt ya, wi gɛt wan pɔsin we dɔn kam, we una ɔl bin de kray fɔ. Yu no se wi de bay lɛvul, nɔto so? Wi gɛt lɛvul 1, nɔto so? Afta lɛvul 1, na lɛvul wetin? Dɛn naw wi dɔn gɛt lɛvul 3. Dat na Mr. Yaya Sidi Tunis. So lɛ wi gi am a big an. So as i de kam, wi de an ova di mayk to Yaya Tunis rayt naw. Ɔwayi. Ɔsayi. A, P, C. APC. APC. Una nɔ wɔri, item 13 de. Wi no se di kɔntri tranga. Koloate sɛf naw we yu de bay am, yu gɛt fɔ tink am fɔs. Da pakɛt nɔ dɔn go 1,000? I nɔ dɔn go 1,000? Bɔt we dɛn kam, dɛn se di ikɔnɔmi nɔ de du fayn. Bɔt una mit ikɔnɔmi we wi nɔ de bay wata 1,000. Una mit ikɔnɔmi, dɔla na 7,000, rɛs na 250,000. Una se ikɔnɔmi nɔ de du wɛl. Naw una dɔn kam 4 ia, dɔla na ɔlmos 14,000, rɛs na 500,000. Wich ikɔnɔmi de du wɛl naw? Wi yon ɔ dɛn yon? Nɔto wi yon? Nɔto wi yon? Guinea we de neba. Wan de na wi layf, we wi nɔ bɔn yet sɛf, Guinea mɔni nɔ ɛva valyu pas Salon mɔni. Fɔ di fɔs tɛm, ɔnda dɛn man ya we gɛt ɛkspat pan ikɔnɔmi, Guinea mɔni dɔn valyu pas wi yon. Yu no di nyu wan we dɛn de gi wi? Dɛn se korona. We yu tɔk, dɛn se korona. Bɔt lɛ a tɛl una sɔntin we una nɔ no. Korona, i afɛkt di ol wɔl. Di wan we de Guinea naw, we i kam, i mit dɔla 12,000 Guinean franc. Wetin i du? I ridyus am. Naw dɔla na 10,000 Guinean franc, nɔto so? In fakt, dɛn se i dɔn go 8,000. I mit pɛtrol 12,000 Guinean franc. Naw pɛtrol na 10,000. Dɛn nɔ kray se korona de o. Dɛn du wetin dɛn fɔ du fɔ lɛ dɛn pipul nɔ sɔfa. Bɔt wi we nɔ sabi du am, na flay flay wi sabi flay. Wi de flay, wi pipul de sɔfa. Wi de flay, wi pipul de sɔfa. A de se dɛn tin dɛn ya to una bikɔs if una mɛmba 2018, wi bin gɛt plɛnti pipul we wan bi prɛsidɛnt na dis kɔntri. Dɛn ɔl tinap bifo wi pan dibet. Dɛn ɔl tɛl wi wetin dɛn go du we dɛn bi prɛsidɛnt. Nɔto so? Dɛn tɛl wi plɛnti bɔku bɔku prɔmis dɛn. Di wan we gɛt ɛkspiriɛns, i tinap bifo wi, i tɛl dɛn se, "Una tek tɛm o. Una tek tɛm o, dɛn prɔmis ya we una de mek so. Fɔ mek prɔmis ɛn fɔ gɔvan, i difrɛn o. So nɔ go de prɔmis, prɔmis, prɔmis nɔmɔ." Nɔto tru i bin tɛl dɛn? Nɔto tru i bin tɛl dɛn? So i tɛl wi se, Salon, nɔto prɔmis o, na ɛkspiriɛns. Yu si wetman dɛn, dɛn nɔ ful. Dɛn de aks fɔ ɛkspiriɛns, bɔt Salon, wi mek mistek. Man we nɔ gɛt ɛkspiriɛns, wi gi am wi kɔntri se ya rɔn am. Bɔt naw wi ɛkspɛkt majik fɔ apin. Nɔ. So da mistek we wi dɔn mek, lɛ wi kɔrɛkt am 2023. Lɛ wi kɔrɛkt am 2023. Lɛ wi bring pɔsin we gɛt ɛkspiriɛns, we no wetin i tek fɔ gɔvan di kɔntri. Yu si, sɔm ɔf wi, wi tɛl Gɔd tɛnki fɔ fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma. Ɛnisay a de na dis wɔl, ilɛk a de slip, dɛn nak mi, a go kɔl in nem ɛn tɛl am tɛnki ɛn tɛl Gɔd tɛnki fɔ in layf. Ɛn wi de pre Gɔd fɔ lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ gi am lɔng layf. Ɛnitin we gɛt blɛsin, ɛniwan we gɛt blɛsin, walai bilai taala, mɔtalman nɔ de ebul kɔs am. Na dat na Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma fɔma. I gi wi di ɔpɔtyuniti fɔ no aw fɔ gɔvan kɔntri, fɔ lan aw fɔ gɔvan kɔntri, Na dat mek we wi si gud lida, wi de no se dis na gud lida. Wɛn da vidio bin kɔmɔt, we a tɛl pipul dɛn se, mi, fɔ mi yon Tunis, ɔl dɛn wan we dɔn kɔmɔt, we se dɛn wan bi flag bearer, di wan we mi no se i go du bɛtɛ pas ɔlman na Dr. Samura Kamara. Bɔku man bin kɔs mi. Bɔku man kɔs mi. Bɔku man se lɛ a rizayn. Bɔku man se, o, dis man fɔ rizayn as pɔblisiti. Dɛn rayt lɛta dɛn. Ɔlman. Ɔ na lay a bin lay? Nɔto tru atɔl? Wɛl, una no wetin? Tide mi nɔto pɔblisiti, nɔto so? So naw a fri fɔ tɔk ɛnitin. A fri fɔ sɔpɔt ɛnibɔdi. Nɔto so? So a de tɔk am bak egen tide. APC, lɛ wi nɔ mek mistek. Dɛn wan we no, a de tɔk am bak fɔ mi yon Sidi Yaya Tunis. Ɔl dɛn wan we mi dɔn si fɔs, we se dɛn wan bi flag bearer, dɛn ɔl go du wɛl o, pas wetin wi gɛt naw. Bɔt fɔ as far as APC kɔnsan, Dr. Samura Kamara de stand. Di tru i fayn fɔ tɔk. Ɛn dɛn stej ya we wi dɔn si so, na di tru na in go mek wi sɔksid as a pati. Dɛn se lɛ yuniti de na pati. Bɔt yɛs, i impɔtant fɔ lɛ yuniti de na di pati. Yɛs, i impɔtant fɔ pati. Bɔt if wi nɔ ivin tɛl wisɛf tru, yuniti nɔ go de. If wi nɔ ivin tɛl wisɛf tru, pis nɔ go de. A kam, a tɛl yu wetin yu wan yɛri. We a kɔmɔt de, a go tɛl di nɛks man wetin i wan yɛri. A go tɛl da ɔda man wetin i wan yɛri. Ebo, na yuniti da wan de? Na pis da wan de? If yu want mi sɔpɔt, if yu want mi sɔpɔt, a tɛl yu se yɛs, yu gud fɔ dis pozishɔn. Bɔt da man de, a fil se go du bɛtɛ. Lɛ wi sɔpɔt am dis tɛm. Nɛks tɛm, yu yon tɔn go kam. Nɔto so? Na da wan de wi fɔ de tɛl pipul dɛn naw. Na dat wi fɔ de tɛl pipul dɛn. Wi nɔ gɛt tɛm fɔ west. Wi nɔ gɛt tɛm fɔ west o. Naw bɔku man de se Dr. Samura gɛt kes. Dis pɔsin gɛt kes. Da pɔsin gɛt kes. Bɔt lɛ a tɛl una sɔntin. Wi ɔl na APC, wi gɛt kes. Wi ɔl gɛt kes. As lɔng as na dis gɔvmɛnt de na pawa, wi ɔl gɛt kes. Wi ɔl gɛt kes. Wi ɔl gɛt kes. So lɛ nɔbɔdi nɔ kam tɛl yu se nɔ sɔpɔt dis pɔsin bikɔs i gɛt kes. Lɛ wi nɔ lisin dɛn tɔk dɛn de. Wi ɔl gɛt kes. Yu ebul muv na dis kɔntri frili? We yu na APC, yu ebul tɔk ɔl wetin yu want tɔk? We yu na APC, we yu de slip na nɛt, yu de slip fayn? So yu nɔ gɛt kes? Fɔ lɛ una no bak, ɛnitɛm una si dɛn fasin wan pɔsin, dɛn fasin wan pɔsin, dɛn fasin wan pɔsin, rizin de. Dɛn brɔda we de, dɛn no se sɔntɛm ɔl di wan dɛn we dɛn dɔn si dɔn kɔmɔt. Di wan we dɛn no se dɛn nɔ go ebul bit na Dr. Samura Kamara. Na in mek dɛn fasin am. Na in mek dɛn fasin am. So wi we na pati, lɛ di wan ol wɔl no se na in wi want. Kes, nɔ kes, na in wi want. I dɔn rich da tɛm naw we na dɛn tin ya wi fɔ de du. I dɔn rich da tɛm. Lɛ wi gɛt to di bɔtɔm ɔf ɛvritin. Ɛn lɛ wi kɔl things by their name. Yu fɔ fri fɔ tɔk, yu fɔ fri fɔ sɔpɔt. Pipul go ɔlwez kɔl yu, bɔt nɔ fred fɔ tɛl dɛn wetin yu fil. Fɔ bi prɛsidɛnt, nɔto tide di wok de bigin. Yu fɔ dɔn bigin di wok lɔng, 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 lɔng tɛm. Ɛn a want fɔ rimaynd una bak fɔ pruv wetin a de tɔk. 2018, we dɛn gi wi Dr. Samura Kamara se na wi prɛsidɛnshal kandidet, wetin una ɔl se? Di kwɛstyɔn na bin wetin? Una sabi am? Nɔto bin di kwɛstyɔn da wan de? Una aks, una sabi am? Nɔto so? Na bin di kwɛstyɔn da wan de. So i tɛl una se fɔ bi prɛsidɛnt, na sɔntin we yu fɔ dɔn stat. Tide wi go aks da kwɛstyɔn egen. Wi go aks. Wi go aks. Wi go aks. Nɔto so? Bikɔs na in una dɔn sabi naw. If dɛn bring ɔda wan, una go kɔnfyus, una go bi aks, una sabi am? Wi nɔ gɛt tɛm fɔ ansa da kwɛstyɔn de. Tɛm nɔ de. Fɔ dat, fɔ ansa da kwɛstyɔn de 2018, tek wi tɛm. Wi nɔ ivin ansa am te ilɛkshɔn dɔn. So wi nɔ wan lɛ dɛn aks mi da kwɛstyɔn de egen. Nɔto so? So mi, a jɔs de beg. Duya, wi ɔl na ya na kɔmred. Wi ɔl se wi want yuniti, wi want pis. Bɔt lɛ wi ɔlso gɛt am at di bak ɔf wi maynd se wetin impɔtant pas ɔltin na fɔ lɛ wi win ilɛkshɔn 2023. Wi gɛt pipul dɛn we de sɔpɔt ɔda pipul. Wi gɛt pipul we stil nɔ mek ɔp dɛn maynd yet udat dɛn fɔ sɔpɔt. Dɛn ɔl na APC. Lɛ wi nɔ kɔs nɔbɔdi. Wi gɛt pipul, mi a ɔlwez de se, ɔl udat kɔmɔt APC, dɛn bɛtɛ fɔ rul dis kɔntri. Bɔt as a de beg fɔ lɛ wi nɔ kɔs nɔbɔdi, lɛ wi nɔ luk nɔbɔdi bad yay we de sɔpɔt ɔda kandidet. A ɔlso de beg dat wi we de ya, wi we de awtsayd, wi we de ɔl ova, we pɔsin kam to wi se sɔpɔt wi, instɛd ɔf wi de rɔn rɔn, de dans dans biɛn am, lɛ wi tɛl am se nɔ, lɛ wi ɔl sɔpɔt Dr. Samura Kamara. A de ya bikɔs mi yon pipul dɛn, lɛ a tɛl una fɔ dɛn wan we de wes tɛm. Mi yon pipul dɛn, Pujehun Distrikt o, Bo Distrikt o, una si vidio dɛn dez dɛn ya frɔm Moyamba Distrikt. Moyamba Distrikt o, Bonthe Distrikt, dɛn dɔn tɛl mi se na Dr. Samura Kamara dɛn sabi. So mi, we na wan ɔf dɛn lida dɛn, na dɛn mi de fala. Se if dɛn dɔn gi mi da mɛsej, na dɛn de gi mi trɛnt. Mi nɔ de go du ɔdawayz. Wetin dɛn want, na a de du. Usay dɛn want, na de a de de. So dat tumara, kɔlɛktivli, wi go gɛt wetin wi ɔl want, we na fɔ gen gɔvanans ɛn fɔ push dis kɔntri go bifo. Bɔt ɔntil una no se Dr. Samura Kamara in yon na wan say, nɔto so? Wi gɛt plɛnti ɔda pozishɔn dɛn we wisɛf de rɔn fɔ. Ɛn a want fɔ tɔk ɔn dɛn tin dɛn ya egen. We a kam insay ya, sɔm man de kɔl mi Level 3, sɔm man de kɔl mi PRO, sɔm man de kɔl mi Sidi Yaya. Da wan de de apin bikɔs una sabi mi, ɛn misɛf sabi una. Una dɔn wok wit mi, a dɔn wok wit una. Ivin do dɛn se nɔto una gi wi mandet, bɔt una we bin de Makeni 20 to una egen se wi want dɛn pozishɔn dɛn bak. Ɛn mi, a de rɔn bak fɔ National Publicity Secretary. Chiaman se dɛn se no kampen. A nɔ de kampen. A jɔs de mek mi intɛnshɔn known. A jɔs de mek mi intɛnshɔn known. A nɔ de kampen. A de tɛl una nɔmɔ, lɛ una no. A de kam mit una ɛn kampen to una. So if a dɔn rich de, lɛ Allah subhanahu wa ta'ala blɛs wi. We we fast di holy month of Ramadan, lɛ Allah blɛs wi. Una we na yutman dɛn, dɛn se dɛn create hundreds of thousands of jobs fɔ una. Di pa se i create hundreds of thousands of jobs fɔ yut dɛn. Bɔt una no wetin na di jɔb dɛn we i de tɔk abawt? Una no wetin na di jɔb dɛn we i de tɔk abawt? Una wet. Na dɛn car wash dɛn. Bɔt a tɛl una sɔntin, ɛn a want yɔŋ pipul dɛn across dis kɔntri fɔ lisin, bikɔs na dɛn tɔk ya wi gɛt fɔ de tɔk naw. Ɛn rayt naw, we a de tɔk dis tɔk, a dɔn chenj gia, bikɔs na tɔk we de vɛri klos to mi at. Yu no, wi gɛt fɔ tɛl wi lida dɛn mek dɛn stɔp fɔ de ple wit wi maynd ɛn wi at, wi di yɔŋ pipul dɛn. Fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma, i bin dɔn sɛt dis kɔntri fɔ lɛ wi tek ɔf. I lɛf projɛkt dɛn we na transformative projɛkt. Wan, na da iapɔt we wi fɔ dɔn gɛt na Mamama, ɛn ɔlso di pɔt ɛkstɛnshɔn. Dɛn tu wok dɛn alon, lɛ wi ivin fɔgɛt bɔt di maynin kɔmpani dɛn we dɛn kam klos. Dɛn tu wok dɛn alon bin fɔ dɔn create many jobs, well-paying jobs for young people, for women, both na di formal and the informal sector. Bikɔs imajin if dɛn de bil iapɔt, yu we de skrep di gras sɛf, yu de gɛt wok. Yu we de sɛl simɛnt, yu de gɛt wok. Yu we gɛt trɔk we de transpɔt da simɛnt, yu de gɛt wok. Yu we de transpɔt di wokman dɛn go de, yu de gɛt wok. Yu we de sɛl kukri de, yu de gɛt wok. Yu we de du vɛjitebul gadin, yu de gɛt wok. Yu we de in otɛl biznɛs, yu de gɛt wok. Ɛn dɛn wok ya nɔto 10 10,000 lion wok dɛn o. Lɛk aw wi de si da car wash. Dis na wok dɛn we de pe millions. Ebo, yu go klos dɛn wok dɛn de, yu kam opin wok we na car wash, we ivin yu yon ka, yu nɔ de kɛr am go de fɔ was. Yu se yu dɔn create wok fɔ yɔŋ man dɛn, fɔ yutman dɛn. Na gud tin da wan de? Dɛn grap, we dɛn kam, dɛn se, Chiaman, fɔgiv mi o. Yu no se dɛn tɛm ya na we a dɔn de. A wan go na ɔda lɛvul. So fɔgiv mi. A min, yu kam, yu se di wage bill is bloated. Yu se mɔni we wi de spɛn pan salari bloated. Yu fɔ ridyus am. Oke, fayn, wi gri. Yu kam, yu pul pipul dɛn, over thousands of people, bikɔs dɛn gɛt satin nem dɛn. We yu nem Kago, dɛn erase yu nem. Yu nem Sise, dɛn pul yu nem. Yu nem Kamara, dɛn pul yu nem. Yu nem Koroma, dɛn de miks ɔp, bɔks ɔp, bɔt dɛn de stil pul yu nem. Dɛn yu briŋ pipul we nɔ gɛt dondon, we nɔ sabi dondon. We nɔ sabi dondon, yu bigin pe dɛn salari dɛn. Dɛn we dɛn tɔk se dɛn salari dɛn bɔku pas sojaman dɛn, we na jɛnɛral dɛn. ONS de rayt lɛta de trɛtin. Na una tɛl mi se una de ridyus wej bil. So wi wan no, una de tɔk se di wej bil ay bikɔs na pan ticha dɛn. Na wikɛdnɛs da wan de. Ɔmɔs ticha de na dis kɔntri we de an pas 1 milyɔn? Ɔmɔs ticha de na dis kɔntri we de an pas 2 milyɔn? Bɔt una drayva dɛn de an pas 2 milyɔn, we aya dan ticha, we aya dan jɛnɛral. So na dɛn tin ya wi fɔ de tink. Na dɛn tin ya wi fɔ de tɛl pipul. Wi nɔ de insɔlt ɛnibɔdi. Ɛn a de prɔmis dis gɔvmɛnt and the people of this country, wi na APC. Wi na dɛn man, ɛn wi de pul dis gɔvmɛnt kɔmɔt na pawa. Wi de yuz wi fingas, wi de yuz wi ink dɛn, wi de yuz wi pɛn dɛn fɔ go mak dɛn balɔt pepa dɛn de fɔ APC, ɔl APC kandidet dɛn fɔ fɔ fɔ, wi de go put. Prɛsidɛnt, APC tɔp. Palimɛnt, APC tɔp. Kawnsilɔ, APC tɔp. Meyɔ ɔ chiaman, APC tɔp. Ɔnɔrebul, APC tɔp. If ɛniwan de bak we dɛn want fɔ bring, apat frɔm dɛn wan dɛn de, na APC tɔp, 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 tɔp. So lɛ a ripit egen. So lɛ a ripit egen. A want fɔ ashɔ dis kɔntri se wi APC, no fɛt fɛt wi nɔ de bring na Salon. In fakt, dɛn nɔ no wi fɔ dat. If you look at the history of this country, APC dɔn miks pan coup biznɛs, APC dɔn miks pan fɛt fɛt, APC dɔn miks pan ribɛl wa. Wi na balɔt bɔks wi sabi. Na balɔt pepa wi sabi. Na fɔ go vot ɛn pul yu, na in wi sabi. Ɛn wi de go vot bak, ɛn wi de pul yu bak. So if a dɔn rich de, a nɔ wan tɔk bɔku. If a dɔn rich de, a nɔ wan tɔk bɔku. Bikɔs wi gɛt plɛnti tɔk fɔ tɔk. The word of advice. The word of advice. Wi APC, wi APC. Lɛ wi lan fɔ rɛspɛkt wisɛf. Lɛ wi lan fɔ rɛspɛkt di lɔ. Ɛn dis tɛm we dɔn rich, dis na di tɛm, da wɔd tolongbo na di tɛm dis we wi fɔ yuz am naw. Wi fɔ bi stret. Wi fɔ bi ɔnɛst. Wi fɔ bi sinsia. Ɛn wi fɔ to di layn. Dɛn wan we bin de, wi dɔn kɔmɔt. Bɔt una na di mɛmbas. Na una gɛt di pati wit wi ɔl. If una no se wi du gud wok we wi bin de, una gɛt di pawa fɔ bring wi bak. Ɛn if una no se wi wan win 2023, una no se wi nɔ gɛt tɛm. So lɛ wi bi ɔnɛst ɛn sinsia wit wisɛf. So duya, it's not a time for dilly-dally. Mi de gi una di kɔnfidɛns. Lɛ wi nɔ diskɔrej. Lɛ wi nɔ bi disapɔyntɛd. Di pawa go vot, wi protɛkt wi vot. Man we de NEC we wan protɛkt yu vot, yu du ɔdawayz, ɛnitin apin, na yu fɛn am. So dɛn tɛm ya, wi fɔ gɛt zeal. Dɛn se lɛ wi bi law abiding. Wi fɔ bi law abiding, bɔt lɛ wi nɔ fred ɔlso. Di lɔ na di lɔ. Dɛn se lɛ wi rɛspɛkt di lɔ, bɔt dɛn nɔ se lɛ wi fred di lɔ. Wi fɔ du wetin rayt. As lɔng as i rayt, yu nɔ fɔ fred. Advantej go ɔlwez de. Bɔt wi nɔ fɔ fred advantej naw te wi lɔs wetin wi want. So lɛ wi nɔ diskɔrej. Lɛ wi kip di fet. Wi we biliv in Gɔd, wi we na Kristiɛn dɛn, go chɔch, lɛ wi pre. Wi we na Muslim dɛn, ɛnitɛm yu pre, bifo yu pre, yu nak yu tu raka, yu aks Gɔd fɔ APC fɔ win. Dɛn prea dɛn de, na in de kɔnfyus pipul dɛn so. Dɛn swɛ dɛn de, na in de kɔnfyus pipul. Ɛn dɛn go kɔntinyu fɔ kɔnfyus. Lɛ Allah blɛs wi ɔl. Ɔbɔayi. Ɔsɔyi. Mohammed, naw, i go fayn aw wi sidɔm so. Mista Bangura de tɔk naw. Dɛn aw wi sidɔm so, we dɛn bring di it, if wi sidɔm fayn so, a tink wi ɔl go ɛnjɔy am. Bɔt if wi skata, i nɔ go fayn. Una we de na di bak, una peshɛns, aw wi de so, aw wi de so, we dɛn du di savis, so nɔbɔdi nɔ go kɔm de. Wi gɛt sɔntin we, bɔt lɛ Mista Bangura dɔn. Yeah, APC na wan wɔd o. Yeah. Ɛlo, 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 ɛlo. Ɔrayt, so nɔmɔ wet. Dɔn te wi kam ya naw. Nɔ tray skata, ya? A tɛl una ɔl adu. Mi yon tɔk, na smɔl tɔk a gɛt. Mi yon tɔk we a gɛt tide, na fɔ tɛl una se, mek wi go na wi kɔnstityuɛnsi ɛn na wi zonal grup ɛn go ɔganayz ɛn rɛdi fɔ vot. Mi yon tɔk na fɔ tɛl una se, wi na South East, wi Mende man dɛn, wi gɛt a strategy we wi dɔn put in ples. Wi gɛt a strategy we wi put in ples. Bɔt tu dans dans dɔn apin. 2018, bɔku dans dans dɔn apin. Bɔt wi lɔs ilɛkshɔn, nɔto so? Nɔmɔ luk bak. Dis tɛm arawnd, mek wi nɔ dans dans egen. Mek wi fokɔs ɔn di tin we de mek wi win di ilɛkshɔn. Na in bi so bak. In the next 2 months to 3 months, Dr. Samura Kamara, wi fɔ mek am i bi di flag bearer of APC. Dr. Samura Kamara, i nɔ bi di flag bearer of APC yet. Na wi fɔ mek i bi flag bearer of APC. Aw wi go mek am? Nɔto fɔ kam dans biɛn am. Nɔto we dɔn klin, wi kam sidɔm na in ɔfis. Nɔto fɔ go fala am we i de go ɛni say. Na fɔ sidɔm na wi wɔd ɛn aydɛntifay wisɛf ɛn se, dis pɔsin na in na di chiaman naw wi want fɔ mek i de as wɔd chiaman. Wetin wi du na South East, wi Mende man dɛn, na so wi du. A de tɛl yu, Sidi de tɛl una se, in Moyamba, Pujehun, Bo, Kenema ɛn Kono ɛn Bong kam rawnd. Dɛn ebul sidɔm bay wɔd lɛvul. Dɛn disayd se yu, madam, na yu de bi chiaman. Dr. Samura. Ɛn na in de bi chiaman fɔ di wɔd. Wi ɔl go rali biɛn da chiaman de. Wetin du una na Western Area ɛn North East, una nɔ go du di sem tin? A want mek una kɔmɔt na ɔfis. Mek una mek una wɔd as ɔfis. From now on, a want mek una mek una wɔd dɛn as ɔfis. That is the only way we wi de gɛt Dr. Samura Kamara as flag bearer. That is the only way. Yu si, una nɔ gɛt confused by the number of flag bearers dɛn we APC bin gɛt. Mi, nɔbɔdi nɔ kam tɔk to mi se a wan bi flag bearer. Bikɔs a go aks yu tu tin. A go aks yu if yu pɔpyula pas mi, fɔ mek a sɔpɔt yu. If yu pɔpyula pas mi, fɔ mek a sɔpɔt yu. A de aks yu bak di sɛkɔn kwɛstyɔn. Yu gɛt mɔni pas mi, fɔ mek a sɔpɔt yu? So na di tu kwɛstyɔn dɛn de wi de aks dɛn. Na in mek ɔp to dis tɛm we a tinap naw, nɔbɔdi nɔ kam mit mi fɔ sɔpɔt am. Bɔt ya i nɔ no lod. Wi na ya we nɔ bin de fɔ Dr. Samura Kamara trade, wi no lod. Wi na ya we nɔ bin sɔpɔt Dr. Samura Kamara, we nɔ bin si am se na flag bearer fɔ APC. We bin sɔpɔt Sam Sumana fɔ bi flag bearer of APC. A luk am bi. A luk am. A luk am bi. A tɛl am se, Pa, duya na fɔ wet fɔs. Bɔt wi, we dɛn de bring dɛn smɔl smɔl tin dɛn, dɛn de kɔnfyus wi. We da pɔsin kam dis naw, una du lɛk aw dɛn du na kɔt. We dɛn du na kɔt de bifo yɛstade, na yɛstade, de bifo yɛstade we wi go na kɔt. Ɔl dɛn flag bearer dɛn bin de na kɔt. Dr. Samura Kamara ɔl bin de na kɔt. Bɔt we di kɔt dɔn, dɛn nɔ gɛt nɔbɔdi in tɛm. Sɔm man dɛn tap dɛn wan de, ɔlman kam to Dr. Samura Kamara. Na so una go de du frɔm naw ɔn. Da bɔku gɛda gɛda, na in de mek sɔm man tink se in na flag bearer. Lɛf am, mek i stap de. Gɔd stap put di man bi flag bearer, we na Dr. Samura Kamara. Yu no, dɛn wan dɛn ya so nɔ no wetin i min fɔ tinap fɔ prɛsidɛnsi. Dɛn nɔ no. Mek dɛn aks mi. A no wetin i min fɔ tinap fɔ prɛsidɛnsi. Di tɛm fɔ kampen fɔ Dr. Samura Kamara fɔ prɛsidɛnt, i de kam. Bɔt di nɛks 3 mɔnt, na fɔ kampen fɔ am fɔ mek i bi flag bearer na APC. Di nɛks 3 mɔnt i vɛri impɔtant. Duya, a want mek una sidɔm, mek una go tɔk to una kansɛlɔ, una gɛt una kansɛlɔ, ɛn tɛl di kansɛlɔ se, yu, if yu want vot fɔ yu, na Dr. Samura Kamara, na de. Na de fɔs wi de bigin. Fɔgɛt bɔt di ɛgzɛkyutiv bɔd. Mek wi bigin fɔs frɔm di wɔd lɛvul. Na de wi de bigin. Ɔlrayt. If yu nɔ sabi yu na, una pik sɔmbɔdi ɛls, se dis na wi kansɛlɔ dis, na dis wi de rali biɛn. We wi du so, we wi du so, to Gɔd ɛn dis de, wi go sɔksid fɔ gɛt Dr. Samura Kamara as flag bearer. Frɔm naw ɔn, Bra Lance dɔn tɔk am. Dr. Samura Kamara, wi nɔ gɛt fɔ de si am so egen. Wi nɔ gɛt fɔ de si am egen lɛk so. 3 mɔnt, di nɛks 3 mɔnt, i bizi fɔ di kampen. I bizi fɔ tɔk to chiaman dɛn. I bizi fɔ tɔk to chialedi dɛn. I de na os, i de mek fon kɔl to pipul dɛn, mek dɛn vot am as flag bearer. So una we na di masis, we de gi wi pawa, way una nɔ go de na una wɔd dɛn, ɔganayz unasɛf? Una go na di grɔn, una go na di, una go na di grɔn, ɔganayz unasɛf. A tɛl una, wi na South East, wi oke. Wi nɔ gɛt no prɔblɛm. Wi na Mende lan, wi nɔ gɛt no prɔblɛm. Sɔm man de sɔprayz we a de tɔk se mi na Mende fɔ dis ilɛkshɔn. Fɔ di nɛks 3 mɔnt, mi na Mende. Na Pujehun bɔy. Sidi de tɛstifay dat. Bikɔs yanda, i nɔ at fɔ kampen. As soon as yu go, una yɛri na Bayamba wetin apin de so. Mr. Kendo, in na one of the strongest supporter of Sam Sumana. Na wi de fundraise fɔ Sam Sumana. Na in de put di ayɛst mɔni na to Sam Sumana. We i de pas se i wan bi distrikt chiaman, dɛn sabi am se na Sam Sumana i de. Di pipul dɛn tɛl am se, "Pa, yu gɛt mɔni, yu de ɛp wi. Bɔt to Gɔd ɛn dis de, usay yu de so, i nɔ fayn." Di pipul dɛn ol am, na dɛn ol am. Sɔmbɔdi bin de de, na dɛn ol am. Kam sidɔm na mitin. I lisin frɔm wan spika to anɔda spika, siks kɔnstityuɛnsis, frɔm wan wɔd to anɔda wɔd. Dɛn ɔl, dɛn se na Samura dɛn de. So na in las tɔk wi gɛt. Wetin i du? I se, "A want pawa." Dis wan Samura want pawa yet o. Dis na in want pawa fɔs. I se, "A want pawa. A nɔ go ebul gɛt di pawa if a nɔ go Dr. Samura." I se, "Bikɔs ɔf dat, frɔm tide, mi de Dr. Samura."